Dekat di bawah konyeng yang kepada lebih sembang ini yang lang nam taka anthem juga dikasih kejongi ka choir Unity Singles napo Sling haka jinglawan jomu choir master George Naklau kin ayaka dikasih sesuai dengan kepada di bawah konyeng sembang ini yang lang nam taka dikasih anthem ini yang ini wei gitu ini adalah kejong ka Jangan reu, ini jungi dah bagi yang lang nam tak. Mishbon ya ka Unity Singers. Sesuai dengan jing kapti ka jam ngin ayam ta kesli. Dengan kepat ya barok gigas di bangkai kop sembah. Iyo ba ay sim ya di daw sini hanggang komisyons iyo ba ya ay kubilang adu di cipias di koksan i sebut koksan hanggang barok di imbadis di ba ka sembah di tempat menilai orang ay sim itu ada jing kublay. Kejongki kumkadak juga jeng ay magsiam kejongi ya piniki rangya lekay jeng baro at liki team. New snow, come on, 1, 2, 3, pop thing. Kublay shibun. Padba baro ki players jongka Namgyong Irap Sports Club kikong ya ka jersey kabarong green, black. Player iba pang ya ka jersey R4R Rihok Genjo Kongjo jersey number Kata Shaibor Nongrum jersey number Shipho Damis A jersey number Sao Eddie Benson Dhar jersey number 15 Banshang Nongdhar jersey number 28 Bandra Longsteng jersey number Agurai Kang Kale jersey number Agusau jersey number Agusau Zokran Pula jersey number Hatway Jefferson Sakitin jersey number Hapugai Sana jersey number Agusau Fit Mundo Mama the substitute Barna Lomsi Maiga Ewichik head coach Jongka Namgyong Irap Sports Club Joseph, Manager, Rochester, Physio, Navarin, Joby.
He plays Jonga Maulai Impact Football Club. Performing the jersey black and white. Jersey number 1, Paul Lindo. Jersey number 14, Kiki Skinde. Jersey number 23, Paul Jana. Jersey number 29, Bankan Ro. Jersey number 4, Gawan Merchant. Jersey number 17, Wilbert Marbanam. Jersey number 5, Rai Swell. Jersey number 10, Gaman Kai. Jersey number 9, Praveen Sutin. Jersey number 18, Robert Hongla. Jersey number 7, Bonnak Bindo. He substitute Rahi Pujana, Roni Harjaman, Mangala Sun, Mangha Norman, Terence Jawa, Kindness Lindo, Evidaman Patao. Head coach Jonka Maui Impact FC, Sam Karsano. Manager Bob Morba, Parifizio 1-0. Referee Shri C. Imyong, assistant referee number 1 Shri T. Imyong, assistant referee number 2 Shri L. Lindo, but the fourth official Shri L. W. Kalam. Kiranglah sapi yo penting Mawan kalung betung ya sesap Waktu siang hama dan ban penggap Football deka kambak rau Api wakil dan kenal Lingkong nama dan senang Hangnya deka tong Tolong jangan sentes you Dekat keseng Kung ka da ka jingi ba ka team spirit ki ko tinamway haka jingi la kai mentang iyo ba ki players na bra tri team iyo bandel ko se or kat official match ba tupau ka jingi ba ka jingi tri ba ka team spirit haka jingi la kai Dia harus kembali. Let's the countdown begin. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Passate
Mana sih Mbak Glek?
Bu sekolah hari ini udah kok sih gitu.
Tempatan tayak mau. Jadi pembelajaran ala ini jadi betul-betul ala sak Bro, yes, come on. Thịt khách xong ra rồi này cái xong dây đi ba alo sao cao không alo có báo không Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ
thằng đầu phăng
Kor kanile. Kaya bolanya. Aduh, mana kiau na. Dah, cepat. Jom. Sinra. Ayo film kong kasi. Yo right. Dengan simpelnya terkenal. Kalau kayong sa iyo sa film film. Dengan film bro. Ini jebol ting. Kan itu tim. Iya, kawan. Iya, bon ki siar
Kanilang jerngam dan uwe a yang uwe lekat cũng đợi còn hạt cầm bông hạt cầm bông ngay có lát luôn free chặt à bol habis pang
Mình nghe mặt đang sẽ mình thật là Dia nak bayang. Sedang pula balik red. Buat Mamba Nongmen 37 tim. Cái bồn ấy này. Tự nhiên nhận được người làm. Đi than cái dòng nhiều quên
เว้ยมีบัตรเปล่าเว้ย สักนะ เรื่องมันจะไม่ครับ Kalau maksud bang, Smith ternak Smith tersenit. Diam tikor tu. Tu yang diam tu ni suat dalam mana. Sengaja dia lihat klub mana sengaja ni. Dari ni apa? Baik ni. Tak kasih bola apa. Job ni kenapa? Kenapa? Baik kecil sikit nah. Sehingga tu bencana ini apply benar tak kedengaran.
Bon buncung clear kan. Hang seperti itu semua. Gitu kan. Pernah juga. Kenapa kira? Bol sini ada sini spray.
Sat ni biang, sat cel ya. Minit ke additional time.
Stay in here. Suka udah Kalau ka jingil kai ka nakiulan ka lalong